Om, om, om. Tahu ini lokasi? Oh, lurus ke belakang. Om, om, om. Tahu ini lokasi? Bosku, jadi dia lurus ke dalam, pas dapa rumah kuning, nah, maso 10 meter, nah, so di situ dia. Om, om, om. Tahu ini lokasi? Di sini, Om. Miloba berkat A2L. Mar jo, Om, mar jo. Nah, Om, di sini ada samua, Om. Om mo pesan apa? Miloba campur, miloba daging, miba, pokoknya tinggal mo pilih, Om. Nah, Om, kalau ini depe nama miloba campur, Om. Oh. Kalau ini daging, Om. Kiapa so dudu situ, dang? Makasih, Om. Waduh, Om, lia depe daging-daging ini. Tuh. Sedap ya. Makasih banyak, Om, ya. Jadi for tamang-tamang yang ada di seputaran Wanea Rike yang suka mo makang miloba, datang jo di Miloba Berkat A2L. Mar jangan batanya pa dia.